Ydych chi'n barod I wella'ch iPhone chi? Gadewch I ni edrych ar rai triciau cyfrinachol. Yn gyntaf, tap cefn. Tapiwch gefn eich iPhone ddwywaith I dynnu llun sgrin neu agor eich hofab. Mae fel ysgwyd siaw cyfrinachol, ond i'ch ffôn. Nesaf, gadewch I ni siarad am y trackpad cydd. Daliwch y bar gofod ar eich byselfwdd, ac dyna ni, gallwch symud y cyrchwr yn rhywle yn eich testyn. Mae golygu camgymeriau teipio newydd fynd yn llawer llai anifyr. Yn olaf, sefydlwch ddulliau ffocws personol. Wedi blino ar e-byst gwaith yn difethach noson ffilm. Gosodwch ffocws I adael dim ond yr hyn sy'n bwysig drodd pan mae'n bwysig. Heddwch a llonyddwch wedi gyflwyno. Felly, ffeint o'r rhain oeddech chi'n ei gwybod? Gadewch sylw os ydych chi'n mynd I roi cynnig arnyn nhw, a pheidiwch ag anghofio rhannu hwn gyda'ch cydgefnogwyr iPhone. Welwn ni chi tro nesaf.